Kardom don atum, kadokave ta mephun phanang si ningje thelo. Lapen pini neli labangso video bonai abang lapu helo la ajahak atum hedi video subscribe kono subscribe chot titi, nala subscribe along bell chot titi, hala isi abang na bell icon pu abang mari rede titi. Lasi neli labangso video along paklang abang kosonsi mari ni ma. To tangte video abang le pangcheng-ik lonang. Phone ot mirang rak atum subscribe thekthedet atum ta do mati la ning do-o, a channel atum subscribe dunji pu subscribe abang bell chot titi ya he. Lason atum dokok ati ya. Neli subscribe abang. Kosonsi ahok subscribe ni ma labang ni paklang abang phe kecheng YouTube abang ni tonang. Nangtum ladak na subscribe option do mati. Na subscribe pu along bell ik nang, na subscribe lo kadi. Ko bell thu nang nang noi phong ladak. Non phong bell thu noi, non abang la all pu along ha. Notification all pu along le bell ik nang nang. An tik mane la notification all pu along bell nang te nanglitum mane pilo abang jongsi halaso nangli subscribe tang YouTube abang jongsi video upload, video akimi upload te nangli along message abang nangle ko ya lo. Jongsi nanglitum la all along bell be pute message abang nanglele. Subscribe subscribe jongjong chot abang video le upload nanglitum YouTube along ke nanglele lo. Aphrang ke lason ali he all pu ave. La bell icon nang bell click an tame non ke kali option dokok la all pu si bell ni bell lo. Ne YouTube ta update vang le mati di, lasi upgrade det YouTube ta. Track jack mane la all pu along si select ni. Jongsi nanglitum la labangso channel ning do-o, la subscribe ji vek pote hedi. La all abang bell ni, all abang bell do pute abang pima video upload, jat video le upload seta nanglitum along nanglepo. Jongsi nanglitum all along bell be pute subscribe seta ali se video subscribe jongjong chot lasi all along bell be pute subscribe kre dasime. Jongsi nanglitum subscribe ning hang be pute la all along bell ni yat abang he. Subscribe jongsi ning hang pulote. Kachini atum si ho, lapen chinine det atum ta do. Lasi la chinine pinpin phone ot mirak rak atum aphansi labangso video abang neli kabonai pon he. Lasi la chinine det atum pusitame asap o ke buji ponpo pusi ning chethelo. Lasi pini video ke la-an vet. Lasi next video le chetong ik chulona, kardom don atum.